February o chini Bidhan Sabha ni election wngkha. Hwnkhe result miyaphro 2 March 2023. Ani samung satai hinkhe hai se result rok to rwbaikha, belai no kaham kok, khabo khakchangkha. Hinkhe oro win wngkha chini BJP, chini tabuk borokno bwskango sorkar gothon khainai. Borok 32 plus 1 manwi borok sorkar gothon khlainai. Hwnkhe chini Tipra Motha hwnkhe 13 ta seat mankha. CPM hwnkha hwnkhe 11 ta, hwnkhe Congress tinta. Hwnkhe ani satai hinkhe hai se, ang tini jotono no mix khlaino sasinai. Ang aswk rajniti bo kwrwngya, ang khe direct sanai jat, karon o jaga o belai no dukho nangmani kok no sanai tini. Hambai jara ani live o nai tongnai rok, borokno belai bwkha bai. Actually, chini 42 ta constituency o candidate rikha. O candidate rimani jaga o 13 ta se mano. Tangwi 13 ta mana nangkha na? Norok sai de mano mo? Tabuk miyani dinni siming tini twi jora twi saboni bwswk khoti wngkha norok sai de man tabuk? Chwng kaisa constituency ni bagwi se uansugo, 10 ta constituency ni bagwi uansukya. Hwnkhe chwng sara Tripura o 42 ta jodi no chwng seat rwo hwnkhe 13 ta se paio hwnkhe te bwswk 29 ta chwng seat loss. O 29 ta seat loss o chini Tiprasa, chini Tipra Motha Party ni warriors rok tei CPM ni tei Congress ni borok, borok bahai ma tongbai khna? Saboni dara tei omo wngkha tini chini Tipra Mothani je loss wngmani. Tabuk sabo gosinai chwng 29 ta bai khe loss wngkha hinwi. Ang sanani hinkhe hai se, chwng Bubagrano hamjago, Tipra Mothano bo, Tipra Motha chini party, chwng Bubagrano hamjago, chwng Bubagrani warriors hinwi chwng jokhon ha-o nokhorkha, chwng field o nokhorkha hinkhe no chini field onek kahama. Chwng hai phano o 42 ta o ang first o no chwng salaikha je o jaga o chwng 17 hoite chwng 22 ta no seat mannai, 20 ta seat o chwng 20 ta maya phano chwng 18 ta rok phano mannani chance tongo, hai khe chwng salaio 17 to 18. Georoni tei alka seat ni 22 ta ni jaga o chwng dui tinta phano expect khaio. Hingke 22 ta rok mannai. Omo chwng first o no chwng hai khe chongkha. Kintu je candidate rwphuru aswk si wngsio. Hingke tabuk naidi, miya jokhon result declare rwbaikha hinkhe no bwswk khoi khoti wngkha, norok jotono saimano. Saboni bwswk wngkha, saboni. Chwng thwi se mwktwrwi malai ang horni duita tinta bono ma tongkha. Thwi mwktwrwi thangya, tangwi mwktwrwi thangya, buini call phaimani. O jaga problem pho, o jaga o walai suklai wngwi tongkha pho, oro nok tangsi jaga pho, oro bagan sokjak jaga pho. Tamni bagwi wngba? Norok leader khoroknwi khoroktamni bagwi se wngo. Norok, ang tabuk sana muchungo, chini TTAADC o CM bo chanai, MDC bo chanai, EM bo chanai. O jaga o no norok no tei omo bo bwsanai. Hinkhe norok thik ase, bubagrano hamjagwi nai vote rwi mano. Nono hamjagwi bo vote de rwno, bono se naidi, bubagrano to chwng jotono hamjago. Hinkhe tabuk o bubagrano hamjak laimani bagwi tabuk tin char jonani bagwi se tabuk chwng o pura chini seat loss wngo. Je tabuk seat rwmani, omo seat bubagrani bwkha twi da seat rwkhana, na sabni dara twi seat rwkhana? Bubagra to norok khub omo khlai naidi, chini je takhukrok, ani je live nai tongnairok, norok jotono angni bul phano wngwi mano, norok obono bulno omo khlai di. Bubagra bini bwkhani mote twi bo ma se ma rwliya hai se. Bui se o jaga o seat omo bak sinai phu. Ke seat le swba bangnai ba? Tabuk o loss wngmani, buini nok khammani, buini nok khammani, buini rubber bagan khammani, bujakmani, tojakmani, tabuk norok de phai rw phainai omo? Tiprasa to komorwi thangkha tabuk. 95, 92, 95% youths bwrwi wngthung, chwla wngthung, borokni bo kaisa dream tongo, demand tongo. Borok bwskango bubagrani sorkar phaikha hwnkhe borok bo kaisa swk da loan da manno, chakri da manno hinwi asa khai tongmani. Norok jotono pura borbad khai rwbaikha. O borokni 95%, 92, 95% borokni career tamo wngnai tabuk? Norok sai de man? Boni career pura twio silchai rwma se kwlai kha ble, twio rwkhlai rwma se kwlai thang kha ble. Borok 5 bosor nasingnai hai da. 5 bosor nasingnai khe bo hai kheno boyos wngte wngte, par wngte wngte wngte, borok life boro tong sina ba? Hwnkhe jara 40 bosor kajak, borok bo chakri kaisa kainwini bagwi borok nasing tongo. Norok sao, chini bo kaisa bisas, ha? Chini Korbukni borok chwng samung kaham khlaikha, khlaimani bagwino chwng win khai rwkha. Hai phano chwng happy kwrwi, ba tangwi happy kwrwi ba? Sir norokni bagwi se chwng happy kwrwi. Chwng 29 ta loss mani chwng tabuk o jagao chwng sorkarni thani kunu kaisa sanwi tubunani chini khomota se kwrwi kha. Tabuk ang chini president chini haibo kumui kwlaio, oino digi bai hwnkhe bo dara kwlaio chini Runel. Ang sar sur se hina muchung liya tabuk khe jolimani. Belai no bwkha tongthok liya. Nwng ani live nai tongwi nwng ano hamya phano chongdi. Norok bwskango te thik ase. Nwng bubagrani omo phano wngwi mankha na. Ang bubagra, bubagra ano siniya wngwi mankha na. Bo bubagra nono khasu sa phano hinwi mankha na. Nwng saichung baiya, norok kaisa kwnwi kwtham rokni baiya ble, omo to party, norok to party chaloknai ya ble, norok bo chwng hai borok se, nwng bo single om borok se ble, norok tabuk o party no, Tipra Motha party no norok no mechen ma kwlaio, 20 ta seat se twlang maliya, 13 ta bai se. Je borokno candidate rwjaknai tongmani, bono rwkhe pass wngnai. Tabuk bagma hai seat dogo. Bagma tabuk chini TTAADC ni chini CM, chini sir CM Purno Chandra Jamatia. Bini office thangkhe kok se sagriya kaham khai. Ha? Ang bo thangkha ble. Bo ekdino Korbugo phaikha. Belai no ang bo bai photo bo bujakha, karon social media tongnai borok ba. Ang hamjago Purno Chandra sir no bo. Bo CM, bo CM ni post o no tongkha hwnkhe, tei o seat o oino no rwi mankha mo, jeno rw bo pass wngkha mo. Tabuk bagma, bagma je Killa area o, botwi hai jagao seat kaham oro painani tongmani, kintu pailiya. Joto borok bo hamjaknai kwrwi. Jodi no hamjak kha hwnkhe bo nwng o leader bai thangwi bo bai mimangso khlainai, kaham khe meeting achuk laina nang ble. Hai khe se pass wngnai ble. Je leader thik ase, bo maya phano wngwi wngkha na, hwnkhe bo o jaga o seat mankha na. Ani bektigoto simo. Hwnkhe bo o je seat nai tongnai, bo bai phano kok kaham khe salai borok omo, omo salai mankha mo. 1800 se difference ble bangma o bo. Hwnkhe o jaga o jodi no Sir Purno Chandra bo jodi o seat o bwchayawi bo oinono offer khaikha hwnkhe belai no o jaga o man thangkamo, haikhe haikhe twlwk twlwk man thangkamo, kwbangma jaga ragging wngkha. Ragging no to ang sana thangliya, je manthai manthai jaga o oro se chwng malailiya. Seat bakphuru hwnkhe bo naisidi. ADC se pura swbai rwsinai phu, haikhe rok se khwnao. Omo to ani mokol bai to nukya, ani bui samani bai se khwnamani se. Omo ani oro proof kwrwi, hai phano bwkha tongmaliya, masa kahai se. Raja se, chini bubagra se omo thik khainai ble, omono rwkhe omo pass wngnai, omono rwkhe omo pass khainai, norok de bono rwdi, bono rwdi, norok tin char jona borok de miliwi bubagrano sanai ba. Hwnkhe tabuk tamo wngbai khala fail. Hwnkhe tabuk tamo wngkha chini Tiprasa, chini Tiprasani bagwi 95, 90 to 95% youth rok waisa kwrwi kha. Borok jibon life ses. O fail wngmani norok kada kap khana, kabya, norok nini seat no maya hinwi se norok kaplai hai se, nini seat o pailiya hinwi se kap hai se, norok 10 ni bagwi kabya hai se. Chwng Karbook-o, chwng Karbook-o pai phano chwng le santi se kwrwi kha, chwng paijak, chwng samung khaimani bagwi no chwng paikha hai se. Hai phano o 29 ta loss wngmani bagwi se chwng le mwnwi mai se chai maliya. Mwnwi, mwnwi mani se phailiya bukhuk twi. Chwng paikha hinwi se sai maliya. Hwnkhe ang omo kaisa sanani muchungo. Chini Tiprasa bai Tiprasa ta walai di. Bwskangni lama bwskango norok naising di. Bwskango tamo khainai khaiya bo norokni uporo norokni leader rok sinai. Tamni hinkhe tabuk joto jaga paio, omo hai bo wngya ba, miya bubagra bo phai sapaijak. Bubagra bini bukhukni kok khulugwi se saimaliya, bini bwkhani kok khulugwi se saimaya, bono joto duka rwbaijak. Seat sanbai khe kwbangma. O rang kisa misa 6 lakh da mankha, 8 lakh da mankha, 10 lakh da mankha, obono nanani bagwi, chanani bagwi, lubni bagwi. Borokni bagwi tabuk chwng se thwi bile. Tiprasa se thwi bile tabuk. Belai no dukho nangkha. Chini borok graduate kwbangma khlaijak tongo, MA pass, BA pass tongo, ha? 10 pass, 12 pass kwbangma tongo. Borok jibon boro thangnai. Tei hinkhe tei kaisa satai hinkhe hai seat ni bagwi tabuk jodi no tabuk to bubagra chwngno logi rwnai da rwya, bono to sai maliya chwng. Ge bubagra to chini logi tongo hinwi sao. Bubagra bwswk jora tei logi rwnai bini bo sori chaya, chwng jephuru malai bini kok khwnakha hinkhe ta phano se bwkha bini kok bubagra hinwi sakhe se bwkha kisa ting ting khe mane tamjani hai bwsak bothrai se phai phaio. Sirf norok o koyek jon leader rokni bagwi sai khe tabuk jotto. Chwng 20 ta, 20 ta ST seat phano chwng manwi thango. Chwng 42 ta phano nangya bwle. Norok bo pura tabuk khe Tipras norok Belai dukho. Je ano je hamya chongnai bo hamya chongdi. Kintu ha, tin char jon leader ni bagwi se pura candidate chini ADC ni omo problem wngo. Borok se candidate select khainai, bubagra le, borok bubagra no pura omo se khai tonsio. Khajak hai khe se. Tei ang kaisa sana muchungo, ano hamya ta chongdi, chini TTAADC ni, chini CM sir, chini borom gwnang, chini Purno Chandra sir, resign rwjakya. Norok o post no je CM tongmani, o post no norok resign rwmani no chao. Omo ani Bishal Debbarmani bektigoto dos tamo sanai saya, kintu ani mote hinkhe hai se. Norok o jaga bo omo hai, omo jaga bo omo tei hai. Joto jaga khe tabuk oro paikha hinkhe, tabuk paiya ni si bwle, paikha hinkhe, hinkhe nwng tabukno omo yakarwi achugwi tongma sakha bwle, bubagrano logi rwdi, lukurokno logi rwdi. Khe phirogwi same bag o ta thangdi hai se. Hinkhe norok jodi paibo ah jaga o tamo wngkha mo MLA se wngwi ma tongnai. Norokno aswk joto miliwi pass khai rwi rohorkha chini Bagma Killa Bagmani. Tabuk tamo khaikha Bidhan Sabha o khe? Khari se ma tonglai sina bwle Bagma rogo bo Muslim rok, wansa rok. Chini Tiprasa bai Tiprasa si. Ang wansa kok bai kaisa kainwi sanai. সবাইকে ধন্যবাদ। আমার নাম বিশাল দেববর্মা, করবুক সাব ডিভিশনের block committee secretary. আমার কিন্তু এত বাংলা তো শুদ্ধ না, তবু আমি বলতে চাই যে গত 16 তারিখ, ফেব্রুয়ারি 16 তারিখে যে ইলেকশন, সবাই ভোট দিয়েছেন, তো এই রেজাল্টটা কিন্তু কালকে, 2 মার্চ রেজাল্ট হয়েছিল। আমি আপনাদের কাছে একটা অনুরোধ, আমাদের বাঙালি ভাইদের কাছে, যারা বিজেপি করে, তাদের কাছে আমার এই মেসেজটা, এই ভিডিওটা, এই লাইভটা যদি যায়, আমি আপনাদের কাছে একটা রিকোয়েস্ট করব। 25 ইয়ার্স যখন আমাদের সিপিএম সরকার গঠন করেছিল, সে সময়ও সেম এই প্রবলেম হয়েছিল যে কারোর ঘর ভাঙচুর এই হয়েছিল। তো বিজেপি পার্টি তো এরকম না, আমারও ভালো লাগে বিজেপি, তার কাজকর্মের লাগিয়া। হ্যাঁ, ডিফারেন্স পার্টি হইতে পারে, কিন্তু হ্যাঁ, আমি যখন এই রোড টোডের লাগিয়া কিন্তু অনেক ইতান করছিল, আমার এটা, আমার লাগিয়া খুব ভালো। আর যখন বিজেপি যখন রিসা প্রমোট করেছিল, রিসা আর পাইনাপেল, এটা আমার কাছে এই সময় থেকে মানে আমার খুব একটা ইতান আসলো। তবে আমি বলতে চাই যে কালকে যে যখন রেজাল্ট দিছিল, এখন আমাদের বিজেপি ভাইরা কিন্তু 33টা, 32 প্লাস 1, আইপিএফটি 33টা তারা পেয়েছে, তারা এখন সরকারও গঠন করবেন। তো এখন আমার ডাইরেক্ট মুদ্দাটা হইলো এরকম, তিপ্রা মথা ওয়ারিয়র্স আর সিপিএম কংগ্রেস ওয়ারিয়র্স, তাদের উপর যাতে হামলা না করে, এটা আমার আপনাদের কাছে আমার রিকোয়েস্ট, যাতে আমরা যদি মিলেমিশে যদি থাকতে পারি, অনেক ভালো। আমি আগের লাইভেও বলেছি, যাতে ঝগড়াঝাটি না হয়। আমরা চাই, আমরাও কিন্তু আমাদের করবুক সাব ডিভিশনে আমরা এখানে কন্ট্রোলে আমরা রাখি, আর কন্ট্রোলে এখনো, এখন অবধি ঝগড়া, হ্যাঁ, একটা মাত্র একটা, এটাও একটা দুলের লাগিয়া এটা একটা প্রবলেম হয়েছিল, এর দূরে আর বাকি না। এটা একটা জাস্ট ওই থাপ্পড় মারছে, এর দূরে আমি ওপেন কইব, আর বাকি না। তো যাতে মানুষের ক্ষয়ক্ষতি না হয়, মানুষের রাবার বাগান, মানুষের ঘর, মানুষের উপর হামলা, এটা যাতে না হয়। কারণ এটা ন্যাশনাল পার্টি, আমরা সবাই, আমাদের বুবাগ্রাও কালকে বলেছিল, আমরা মিলেই কাজ করব। যদি আমাদের বিজেপি ভাইরা যদি এখন যদি এইসব প্রবলেম করে থাকে, 25 বছরের সিপিএম কিন্তু যে প্রবলেম করেছিল, এটা রিভেঞ্জ হইয়া আমাদের সরকার এ সময় আমরা সবাই বিজেপিতে ভোট দিয়েছি 18-তে। তো এ সময় রিভেঞ্জ। তো এখন যদি তিপ্রা মথা, সরি, বিজেপি জিততেও যদি এসব, তোমার কি বলবো, এসব কাজ করে, এটা আগামী দিনে সব সময় তো বিজেপি থাকবো এ কথা না। 10 বছর পরে, আগামী 5 বছর পরেও না থাকতে পারে, বা 10 বছর না থাকতে পারে, না হলে 15 বছরও না থাকতে পারে। তো এ সময় রিভেঞ্জ হইব। তার জন্য এখন থেকে যদি আমরা সবাই মিলেমিশে থাকি, কোনো কারোর ক্ষতি না করে, এটার জন্য আমি চাই, আপনাদের কাছে রিকোয়েস্ট, যাতে এরকম যাতে না হয়। আর আমি আমাদের সিপিএম ভাইদেরকেও বলবো, আপনারাও, আমি সিপিএম করি বা বিজেপি ভাইদেরকেও, তিপ্রা মথাতেও আমাদের বাঙালি ভাই, মুসলিম ভাই আছে, সিপিএমতেও, আপনারা যাতে কারোর উপর কারোর হামলা না করে, এখন যাতে ঝগড়াঝাটি না হয়, এটা আপনারা থাকবেন, কারোর সাথে একটা বড় কথা না বলে সবাই মিলেমিশে থাকুন। এটা আমি আপনাদের কাছে আমার রিকোয়েস্ট থাকবো। আর একটা, সবাই সবাই যাতে এ কয়েকদিনের জন্য সবাই নিরাপদ, সাইলেন্টলি থাকুন। আর যারার বাগান, ঘর তো নষ্ট হইছে, এটা আপনারা রিভেঞ্জ লাগে এসব বলবেন না, রিভেঞ্জ করবো, রিভেঞ্জ লাগবো। হ্যাঁ, এনজয়, জিতলে এনজয় সবাই করতে ইচ্ছুক, করুক বা করুন, কিন্তু মানুষের ঘরে বাজি না ফুটান, মানুষের রবর বাগান ক্ষতি না করুন, এটাও আমি আপনাদের কাছে রিকোয়েস্ট করব। Hingke ang tabuk thangnai chini Kokborok bai sapinai. Hingke chwng tabuk to norok jotono saimankha, hingke tabuk chwngno sabo logi rwnai. Bubagra to tabuk logi rwnai, bwswk rwnai, bono to chwng saimanliya. Ani mokol pha se kwchak kwchak tabuk bono se thwi maya. Chwng Korbuk sub division o pai phano se chwng thwi se maliya. O 10 ni bagwi chinta khlaimani. Hingke oboni bagwino ang sao, chwng naio kaham kwrwng khai tongnani. Hingke tabuk chini leader rok se hamyani bagwi chwng tabuk omtwi hai wngmani, problem o kwchamani. Chini leader ni bagwi se chwng omtwi hai wngo tabuk. Hingke haini bagwino ang chini BJP takhuk songno bo koinai. Karoni uporo hamla ta khaidi. Nwngbo ekdino tabuk BJP, nwngbo ekdino change wngwi mano, ba Tipra Motha, nwng je jaga paibo, nwngbo ekdino BJP thang mano. Mane change wngnai. Kintu ha, agami dine CPM thakbo, thakto na, ita to amaro ita nai. Ekhon thakbo party, notun aito pare party, kintu amader chini CPM bwswk jora agukno bwskango bono to chwng saimaya. Kwtal party phano phai mano. Kintu ha, BJP le bo tongnai. Hinkhe ang chini warriors, chini tangkrak rok, chini joto constituency ni, chini Tipra Motha bubagrano hamjaknai, borokno, borok thani koijao. Bwkha to chwng jotono baijak. Chwng jotono bwkha baikha. Chini Tiprasa siming bwkha baikha, thansa kwrwini. Thansa actually tongo se chini. O candidate rwlai phuruno thansa bai thangkha. Bubagrani muchungtwi ma rwliya, chini muchungtwi chwng bo candidate manliya. Haini bagwi o koiman main mudda oro se. Chwng paiya, hai wngya, omoya, candidate ni uporo se nirbhor khaio. Dol jodi no candidate omok phonano hamjago hinkhe, o dui jona tei masano hamjaknai bo tongo. Hinkhe tabuk tamo wngkha o dui jona hamjaknai no rwkha hinkhe ba o 10 jona bwkha koi khana ble. Hinkhe borok aroni minus khai bwswk phainai ba tin char jona phaina tei bar baki tin char jona borok khe BJP o thangkha ba CPM o thangkha. Omtwi hai wngkha. Hinkhe tabuk ani kok swngmung khe hai se ang khe ani bwkhani mote hinkhe ang youth ni bagwi se uanasio. Chini bwrwi bodol hindi, chini chwla bodol hindi. Borokni jibon to borok chakri manani to asa kwrwi. Bahai khe manai maya omo to chwngbo tei sai manliya. Karon BJP hapango phaikha. Borokno oro se khomota tabuk. Chini Tipra Mothani oro to khomota kwrwi kha. Sirf mangni maktham leader ni bagwi se. Ang borokno tabuk kami kami guri rwi phunukna muchungo. Thangwi bo kamio tamo wngwi tong norok naidi. Buini nok sokjagwi tongo. O nok thangwi tangwi ridi. Buini rubber bagan sokjago, rubber bagan omo khlai rwdi. Ang hai khe sana muchung tabuk. Borokno se guri rwi je, jara hai khe wngnai rokno. Chwng khe o bubagra no waisa kaisa party samani hai, chikon party hinmai. Chwng khe chikon leader. Are chwng swng norok kam da khaikha ba? Hai candidate hinwi se hai mung khe candidate mankha, samung tangjak candidate. Thangwi youth ni president bo khe thangkha Mandai nanani hinwi se candidate. Are aro tei borok kwrwi de ba candidate? Tongo ble. Nwng khe tamni nwng Korbuk, oh, sorry, Mandai thangkhe nwng pass khainai omtwi haiya ble. Nwng siming duita tinta pod nai gothokya ble. Muchungo. Bo chance rwdi. Hai gari kawi uskot twiwi thangkha mane bo leader ya ble. Thuya chaya. Ang tamo khe ani bektigoto ang khaimani le ang saimano hai se. Hai phano tabo ang chini bubagrani thani bo koinai. Ang personally ang Twitter bo bubagra bai kok sanai. Ang hamjago bubagrano, chini ha bubagrano. Kintu all leader, kwnwi kwtham leader rokno le ang hamjakya hai se. Ano chaya phan satwng. Party ni phan bohiskar khai tong hai se. Bo bohiskar khai hini twma ba, twma wngnai ba. Bo de maisa rwnai twma. Chwng bektigoto chini pocket ni rang tikhlai chwng tabuk samung khlai tongo. Khoksa swk da rwphaikha ba? Rang 3-4 lakh tikhlainani onek kosto. Chwng osok khe phano khoksa khoknwi khe phano tikhlai chwng party khlaikha. Norok tamo rikha ba? Sorkarni rang bai gurinai, sorkarni rang bai omo khainai. Jotoni borokni no rang thangjak tabuk. Chini warriors Tiprasa rokni. Jotono bubagrano thansani bagwi. Candidate duphuru khe mangni makthamni bagwi. Omo sabo, tabuk sabo nanai la, dos sabo nanai. Lachiya, lachiya da norok. CM ni pod bo yakarwi de, TTAADC ni CM chini Purno Chandra sir, nwng bo nini pod no yakarwi nwng achuk tong di hai se. Ang bo sanai bubagrano complain rwnai hai se. Norok pod no norok yakar di hai se. Joto jaga o de pod, koita nanai ba pod, oro bo, oro bo, oro bo. Norok no belai leader kaham hinwi chwng pura respect rwi tongmani, tabuk norok no chini Tiprasa no buthar khna ble. Nok huk sokjagwi tongbaio, bolong bolong kharima tongo. Bui kwbangma no horsa ma thuya, yang bo call khaio, yang bo call khaio, yang bo call khaio. Police no ma sahoro, borok no kisa protect khaikha di, aro police kani kwtham phano rohor gra de, mwrwgwi tondi hinwi. Norok khe seat chenmani se kabo, 10 bahai khe 42 ta constituency ni 29 ta loss wngjak tabuk, o 29 ta ni borok bahai khe tongnai, 29 ta ya, o 13 ta ni borok bo bahai khe ma tongkha na norok sai de man. Chini Tiprasa tabuk bo jaga o kwlai kha. Ang delimitation no thangya. Ang 26 ni kok no sana se thanglaiyo. O tabuk ni bastob ni kok o se 26 le 26 bo pura pore ni kok se. O tabuk news o haino daily no nugwi tong ble. O dui din bai se nok khamkha, rubber bagan koita khamkha. Miya to Telemura side tamjani kaisa bwrwi ni oro se silai kokjak kha. Ha? Norok kisa oro le omo khaima ble, ang oro blame khainai pura chini TTAADC ni chini je tangkrak rok. Borokni upor se ang blame khainai omo. Ang keboni, ang ha bubagra no le chwng kebo phano blame khaiya. Ha bubagra, ha bubagra no tongnai. Norok kotor chalainani bagwi, kotor seklainani bagwi tabuk jonosadharon khe thwijaknai khaiya. Chwng khe thwikhai oro o. Je jaga o, o borok no rwkhe painai, o borok no rwkhe fail wngnai hinmani jaga o se norok o je fail wngnai no se rwo hwnkhe ba. Norok de decision khainai ba Tipra Mothano, norok bai khe seat mankha bono se naidi. Ta bubagra kok da saimano ba? Aswk hamjagwi thwitwi thwitwi khe tongmani. Bwrwi bwsa wngthwng, chwla bwsa wngthwng, pura bubagra 95% Tipra Mothano vote sukha. Chini o 42 ta constituency ni. Norok tabuk khe hai khe khaio. Tabuk sabo dos nanai sadi. Hai bukhuk bai khe sanai kha, delimitation wng sinai, 2026 o khai chini Tiprasa komornai kha. Jephuru candidate ni list rwi phuru khe 17-18 ghonta bisingo khai change wng bai se bubagra no pura pressure bai bubagra khe kok se saimaliya. Samni dara tei ba tin char jona ni dara tei se norok hai tabuk bubagra no pressure bai ta fail. Tangwi fail wngkha ba chwng? Oro 20 ta seat pono se kari male. Chini ADC ni seat no se chwng pass khai maliya. Ang taising bo sakha ble, jotono montri MLA wngna muchungo, Bishal Debbarma bo wngna muchungo. O latha bo wngna muchungo, parani 300 jona tongkhe 300 jona no borok bo montri rok, tamoni sar bono uskot tei gurina muchungo. Bastob kok se. Suro ang simi 300 jona parani khe 300 jona no muchungo. Norok dophani bagwi le samung khaima se kwrwi. Kaisa kaisa tongkha 10 ta candidate ni list, pasta soika, soita sogwikha. Bubagra bo emni se sori chaya khe bini bo bokhorok ba tamo khainai borok kam wng nangsinai ba. Yang bo pressure, yang bo pressure hinkhe. Norok tabuk je khlaimani kuchuk sakao thangwi Kaitor bo norokno khoma khaiya hai se, norok uansuk naidi. 2026 no saya, delimitation no saya ang. O tabuk bastobo se norok sijaknai. Norok je jara EM, MDC, CM khe tongnai. Norok phainai, tei 3 bosor tongo ble. 26, 26 o norok candidate aphuru bwda sanno. Aphuru norok jodi no candidate sano hwnkhe direct phai se sai rwphainai. Tipra Motha o kebon vote ta rwdi hinwi. O aphuru bo thangwi seat sanwi tongo hwnwi norok. Je constituency o je bwchanai TTAADC ni EM, MDC, CM norok kaisa phano vote ta rwdi hinwi aphuru phai sapainai ang hai se. Belai no dukho nangkha. Bwkhani kok se sao mo ang. Kam le khaiya, runghorjak kha khe gari twlangwi thangsinai, hai thangsinai. Tam khaikha ba norok? Chwng tabuk chini korbugo pai phano chwng kok se saimaliya. Sobono twma hinwi sasinai ba? Joto borok naidi mwkhang kosom. Tangwi mwkhang kosom wngba 13 ta seat chuk mano. 16 17 ta phano se maliya. BJP rokno hambai, borok to 33 ta to borok malangkha, borokno sorkar gothon khainai ba. Hingke chini 13 ta Tipra Motha paimani. 13 ta o tei kaisa kok ani special request hwnkhe chini BJP rokno bo sanai, CPM no bo sanai. Jar jar location o jara Bidhan Sabha, thik ase, tabuk example, kaisa constituency o tabuk Tipra Motha paikha. O jaga o borokno block o kam khainai bai borokni no odhikar wngnai. Hwnkhe CPM jodi no paikhe CPM ni no odhikar wngwi thangnai o jaga o. Hwnkhe BJP paikhe to BJP ni odhikar wngnai. Jate omo walai suklai kwrwi twi khlainai. Chini BJP bai tei CPM bai tei Tripura, chini Tiprasa bai. আমি বাংলা ভাষা দিয়েও আমি আরেকবার বলবো, আমাদের তিপ্রা মথা, আমাদের সিপিএম, আমাদের বিজেপি ভাই লোকদেরকে কোন কনস্টিটিউয়েন্সিতে তিপ্রা মথা কয়টা জিতছে বা সিপিএম কয়টা জিতছে, বিজেপি কয়টা জিতছে? যে ব্লকে, কোন ব্লকে কোন পার্টি জিতছে, এটা যাতে তাদেরকে প্রেফার দেওয়া হোক, বা যারা সিপিএম, যে জায়গাতে সিপিএম জিতছে এখানে ব্লক, তাদেরকে অধিকার লাগে, কোনো বাধা দিবেন না। তিপ্রা মথা হলে তিপ্রা মথা বাধা দিবেন না, তিপ্রা মথা জায়গাতে তিপ্রা মথাকেও বাধা দিবেন না। আর বিজেপি হলে তো বিজেপি তো সরকারে, তাদের তো আর বাধা হবে না। যতক্ষণ পর্যন্ত ভিসি ইলেকশন না হয়, ততক্ষণ পর্যন্ত এটা যে জিতে, তে এখানে ব্লক চেয়ারম্যান, তাদেরকেই প্রেফার দেওয়া হোক, যাতে কারোর উপর কারো প্রবলেম না হয়। Hwnkhe ang haino hai sapinai jotono no hambai, joto ani live o phainai rokno. Tini belai no dukhoni kok to ma saka, norok bo khna khna tei khna di. Chini Tiprasani birman to tei kakliya. Chwng thansa wngkha. 70 hoite 80% le chwng thansa wngjak se Tiprasa. Ha, joto Tiprasa eklogi phaimaya, omo bo jotono chwng saimano. Oro chwng chini koyekjon ni leader ni baino chwng tabuk omtwi thwilai tongo. Bai khe abong. Chwng le lifetime party no agok rwnani bagwi uansugo. Haini bagwi samung jotono kisa kaham kaham thangwi khlai thango. Chini upor mohol o koyekjona leader achukjak tongo. Ang jotono respect rwo, respect rwya haiya. Kintu tin char jonani bade ang kebono respect rwya hai se. Oh, sorry. Ang tin char jona no le respect riya, tei bini bade le jotono respect rwo hai se. Borokni gunui no tabuk chwng omtwi khe kosto, chini Tiprasa rok kosto mano. Pod no seklaiwi. Swba bo post o manai, swba no rwnai, swba rwya, borok da thik khainai ba? Tabuk borok thik khaikha, thik ase. Buko pass khai phunuk sidi ba? Buko rwphai diba? 29 ta loss wngkha nale, 42 ta ni. Lukurokno hoirani khaibai nai. Tabo bolong bising se borok thwima tongo. Norok saide mano mono. Norok khe nogo tabuk baksa khe Khumulwngo aram khe building bisingo habwi tongbai khana. Je leader rok, je bubagrani kok khnaya rok, bubagrano tension rwbai nai. Jotono jani jar kam, tabuk to tei waisa ta sapidi, haipo, huipo, huipo. Thik ase, jotono baksano chwng bubagra, bubagra ayu lotho, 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 lotho hinwi thangma se chwngno khe tabuk thwito, thwito hinwi se waisa bai. Thubo thwikha ta tabuk. Chwng khe bubagrano ayu lotho hino, o koyekjon leader khe thwitok, bubagra thwitok, lukurok thwitok hinwi khe ba tabuk khe thubo thwikha ta. Norok bubagra norokno hamjagwi se norokno MDC, EM, CM banwi rwbaikha. Norok hai phano bubagrani kok khnabaiya. Chwng hai parani borok, chwng to kuna bisingni borok bwle Korbuk subdivision khe kuna se border. Pura tin digi Bangladesh border. Bubagrani bwskang thangkha khe hai risa bai ako bai hai kharbai khe bubagrani logi. Ground no tamo samung khai khe ba norok? Hai gari kai thang khe de, omung sinai tongma. Hingke te ang belai tini tongmaliya, horo thwimaliya ni bagwi se ang call, ang tini live o ma phaio. Horo kisa pas thwimaliya. Swba bo bujakha pu, swba bo tokjakha, swba bo hor rwjakha, swba bo hospital kwlaijak. Suru thana o call khai khai protect khlaigradi, protect khlaigradi, hai khe mang sa sai ma tongo. BJP ni neta rok bai kok ma sao. Borok se call khaisio ano, "Bishal babu, norokni Tipra Motha le omo se khlai tongkha, chini borokno bui tongkha," hinwi. Haiya ko, BJP ni borok se Tipra Mothano bui yak swbai rikha. Hwnkhe bono hospital o twlangkha, hwnkhe ang thana o bo inform khlai rikha. Chini borok se tongo report rwnai. Chini borok se borokno report rwnai tongo. Call khai se. Hwnkhe nwng twma sanai ba? Chini borok bwrwi se. Bwrwi se call khai sao. Omtwi omtwi hai wngwi tongo. Hai wngwi tongo. Loge loge ang PS o call khai sai ma rokha thangra sidi, chini OC babu, hai khe problem phano wngwi tonglainai si. Actually haiya, Tipra Motha Korbugo kaisa phano omo kwrwi ha. Kintu chini Nutun Bazar, Jotonbari, Lebasaro, Pongbari aro onek problem wngkha chwng sai mano. Muslim bai rok ma thuliya, koyekjon wansa bai rok bo ma thuliya, chini CPM ni. Tabuk chwngno khwna phainai chini CPM ni bo. Chwngno nono logi twi phai, twi sidi hinwi sao. Borok prai 1500 voter rok chini Tipra Motha o join khlainai. Ang obak nangwi thangkha. Hwnkhe norok omok phano, omok phano no sakha. Hwnkhe nwng bai se kok salai di hinwi sao. Ang tamo sasina ba, ang loge loge ani president ma sa rwkha, hai hai se kotor nangwi tongkha ble, khe CPM rok joto chwng bai phaina pho hinwi. Hwnkhe tani hwnkha khe 9 tarikh o se sopot grohon khainai. 9 date sopot grohon. Khe o sopot grohon paiya sak ba chwng kunu phano khai mangla. Borok bo kirijago. Hwnkhe borok saimano chini Korbugo problem wngya. Tamni hwnkha khe leadership ni, chini leadership, chini borom gwnang chini President Hironmoy Tripura, bini leadership kaham, chini tabuk MLA chini borom gwnang chini Sanjoy Manik Tripura, bini leadership kahamni bagwi chini Korbuk sub division o kuno problem wngya. Tei especially ang SDPO bai sao, tei SDM bai bo salaio, DCM rok bai bo jotono salaio. Jate omo chwng peaceful, kaham khlai kuno problem kwrwi tei khe tonnani bagwi. Hingke chini, especially chini BJP takhuk, chini leader, BJP leader, tei chini CPM ni leader, chwng borok bai jotono achuklai kok salaio je, ha, omtwi hai violence ta khaithu. Omo. Omtwi hai khe chwng khlaio. Haini bagwi chini oro santi mano chini mur se kwrwi kha. Ha se hamliya. Chini mwkhang se norok nukha ble chwng mwnwi tongma se mwnwijak mokol se kwchak kwchak wngwi tongbai sio. Twmani bagwi ba? Mwktwi thangya. Hingke omono chwng walai sulai kwrwi tei khe chwng ma tongnai. BJP bo party khaio hinwi bono ta selengdi, bono bo respect rwi tongdi, bini samung bo khainai. Tipra Motha, Tipra Mothani samung bo khlainai, CPM, CPM ni bo khlainai. Hai phano call phaimani bagwi se wngsio. Hingke haini bagwino ang norok thani koijao. Any problem, any issue, norok just police ni OC ni number ba sub inspector ni number ba SDPO ni number nai toni di. Tei fire service, ambulance borokni number nai toni di. Any emergency norok call khlai di, contact tong di. Norok tabugo EM, MDC no jara omono borokno call khai maya phano wngwi mano ba chini candidate rokno, karon borok bo jotono pressure tongmani ba. Hai phano chwng baksa khe cholinani to chwngbo muchungo. Hingke tabuk baksa cholinani thani hingka hingke tabuk leadership ni. Ang ani life o ang bubagra bai ba ang sanai, ang Twitter o hapinai. Hamya to chwng wngkha tabuk. Chwng chini leadership chwng phunukha, chini Korbukni chwng leadership chwng phunukha. Tabuk oinoni leadership borok phunukmaliya bai borok fail wngkha. Baksa ba candidate ni bagwino fail wngkha. Hingke tabuk tamo khainai khaiya, chwng chini warriors rokni bagwi wanao. Borok chini warriors rok, borok to Naising ang waisa wainwi sai bwthangkha tei waisa ma sapinai. 90, 90 to 90% borok asas khlai tongo je Tipra Motha phaikha hingke borok sorkar gothon khaikha hingke borok bo nukhung khanai chakri bakri mannai. Chini borok to kwbangma lekha pora omo ba hingke post ai, uff, pa, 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 dukhu manwi rwkha. Hingke post bo create khaijak ba. Hingke omoni twi post bo create khaijak ba. Hingke jotono asa khai tongo. Hingke chwngbo chongmani je thanai bubagra samani. Hingke 587 ta VC o jodi no Tipra Motha phaio hingke 20,000 jodi no saro hingke joto VC, protiti VC o 20 jona, sorry, 30 jona, 30 jona ni upor khe manwi mano chakri proti VC o. 20,000 bai norok 587 no gun phano khlai, o bak phano khlai naidi bwswk jora kwlai. Hingke jotoni bo kaisa asas tongo, hingke chini warriors rokni bo kaisa omo tongmani ta. Hingke tabuk to bote he wngliya. Hingke tamo khainai khaiya bo to norokni upor se, chini youths, chini warriors, chini tangkrak rokni upor se nirbhor khaio. Chwng to chwng kuno saimaliya tabuk chwng tamo khainai chini se decision kwrwi. Achugwi tongnai da, na bwchai tong sinai da, na party yakar sinai da, twma khainai chwng se siya tabuk. Ang ani kotorni order mankha hwnkhe, ani president tongo, chini borom gwnang Hironmoy Tripura, ang bini order mankha hwnkhe ang achuk tongnai. Karon chwng samung khaibo phol se maliya. Chwng Korbuk constituency o chwng pairwi rikha. Tab chini constituency paimani bai wngya ble, 13 ta paimani bai to wngya ble. Chwng chini majority ST seat se maliya. Thik ase maliya. Alliance ni bagwi pono se maliya hwnkhe. Norok no uansuk nai di ta. Norok tamo khainai khaiya. Karon chwng to Bubagrano hamjagwi no thansa ni bagwi bwswk khaborom laikha. Leader kaisa kainwi ni bagwi se tabuk chwng chini Tipra Motha pura party pura nosto. Belai no uanama sincha. Nok huk kwrwi khe tabuk kharwi ma tongbai borok. News o bo norok nugwi mankha na, nok huk khambai mani. Belai no kha kosto nango. Mai chai se habliya. Mai chalai se habliya hai se. Belai no kha kosto nangkha. Haini bagwi no jotono kha ta bai di, ani mote hinkhe kha ta bai di, kha no kwrak khe ton di. Ta kiri di, buini chini Tiprasa bai Tiprasa bo ta walai lai di. Kha baksa khe tong bai di. Chini BJP takhuk rok no bo sanai, chini CPM takhuk no bo sanai, chini Tipra Motha ni takhuk no bo sanai. Chwng kaisa ni kaisa chini Tiprasa no khoti khai chwng kunu maya. Chini kaisa ni nok no nosto khai chwng kunu omo wngya. Chwng kaisa no rubber bagan sogwi chwng kunu omo wngya. Chwng delimitation chwng bono to ang bono sana bo thangya tei sana bo rwngya. Abo bwswk jora tei kubui. Ha, mo le kubui wngnai, kintu chini o tabuk bwskango chini je khoroktham khorokbwrwi je leader rok Bubagra no pressure raise khainai, borok no Kaitor nai khlainai hai se. Borok ni borok answer mannai hai se. Borok no chini dos no butharo, chwng no butharo ta. Ano norok hamya phano sadi. Ano kaisa tasing takhuk sabjani comment le khai rikha. Kok hamya kaisa comment khai rikha. Hai phano ang nwng bai dus kwrwi, nwng ano comment hamya khaibo lab kwrwi. Ang chini leader bai se ang problem, ang nwng bai kuno na ano swi musuk gada jesphano hinwi tongdi. Ang nono chaya bo sana thangya hai. Jotono hambai live o phaimani bagwi, chamai, chini chamai Mongla, ani chamai no bo bwkha bai, hai phano khakchang kha chamai. Jotono no hambai di. Omono hinkhe norok kaisa ni kaisa violence wnglai di, Tipra Motha paio, chwng BJP, chini BJP rok chini waris no problem khaikha, chwngbo chini jaga o problem khainai, o tabuk oino jaga o gotona wngmani no twiwi nai chini constituency, chini constituency o problem wngmani ayang constituency o omtwi problem keboni kebo ta khailai di, kaham khe tonglainani chesta khai di. Chwng jotono kha baksa khe chwng ma gungnai. Hwnkhe omono bwkha to dukho nangjak, ma kapjak, pai phano santi kwrwi ba ma kapkha. Hai phano norok to ani je omo tongnai rok norok to ani nok rok nukya khuna, hwnkhe ani jaga rok bo nukya khuna, ang norok no phunuknai. Omo ani Rocky. Norok naidi. Norok naimanai, omo ani flag, Tipra Mothani flag. Flag kotorma. Omono chini Tiprasani san. Flag kotor omo. Omo chini yani panthor. Oro panthor kotorma. Omo chini main road. Belai no kha nangmani. Thwi sai habliya. Mwktwi maya. Hwnkhe jotoni thani no request khaio je norok jotono kaham khai tongbaidi. Kono violence wngya jar khai, hwnkhe kaisa chini omorokno bo save khaidi. Chini warriors rok, chini Tiprasa rok borok nok huk sokjagwi tongo, bagan sokjai tongo. Norok orono jotono help khaidi borokno. Hwnkhe uklok ta pisekdi, uklok pisokha hwnkhe to nini quality sijaknai. Tini bwkhani kok to chwng sakano. Tongmaya, sir songno sabo kutuknai ba. Hai phano tongwi se manliya sir sur. O time o khe chini sir song se mote problem khlaimani bagwino omte hai wngo tabuk. Chwng hai khe tabuk 17, 20, 22 ta chwng seat manna nangmani. Seat to chwng kom no wngkha. Chwng chongmani alliance wngnai chwng bo clear no chwng sai mano. Kintu omte hai chwng chance rwliya, mane chance maliya. Hwnkhe bini twi tei kaisa tabuk chwng 10 ni bagwi se omte hai, o 10 ni problem se chwng tabuk ma rujul sinai. Kwnwi, kwnwi kwtham tin char jonani issue twi. Tin char jona se chwngno butharo tabuk. Tin char jona butharmani bagwino chwng tabuk thwiyo. Belai no dukhoni khobor. Thwinani phano gosikha. Kintu wnglailiya. O hani bagwi thwinani hinwi bui baksa baksa bwkha bukhuk bukhuk kamai se tongo ha. Si tin char jona leader, borok se candidate thik khainai phu. Bini nogo mairum da tong boss. Omo khaiya. Borok de buini constituency ni borok no thik khainai ba. Geta borok ni constituency ni omo male buko borok je candidate sorai rwmani. Tabuk khe baksa khe siya hwnkhe bubagra no chaya sanai. Bubagra ni bo candidate rwmani. Bubagra candidate riya, bubagra no sikri se borok candidate omok phano no rwdi, omok phano no rwdi hino. Hingke norok oro no busina nangkha, busidi. Ang chini sir Purno Chandra sir no bo sanai, sanani muchungo. Bo to tabuk pailiya ble, bo bini CM pod no bo yakar thung hai se. Bo ano sai mano, o Bishal Debbarma bo tamo hai khe rok sa ba. Ang nono hamjago. Nwng ADC area ni nwng chini CM nono respect rwo chwng. Kintu pod lub ni bagwi norok jokhon thangkha Bidhan Sabha o norok bwchanani hinwi. Hingke tabuk omo wngkha na ble fail wngkha. Hingke nwng oro bo ta tongdi hai se. Chini TTAADC o no nwng pod yakarwi rwdi. Pod yakardi, nini seat no nwng yakarwi tongdi. Nwng tabuk hek, chwng hai kheno nwngbo samung khlaidi hai se. O pod no 6 mas bisingo no omo wngphinai ble, election wngphinai ble, o pod no buino rwi rwdi. Tabuk nwng koi pass wngkha hwnkhe, pass wngkha khe o pod no ma yakar glak diba? Hwnkhe o pod no yakar kha hwnkhe nwng MLA phano wngwi thangkha mo, nono to MLA no se hamjago hwnkhe ba. Tabuk chini sir Animesh sir. Bo deputy CM tongmani. Tabuk pass pailiya khe bo, bo bo MLA. Ha, birodhi dol MLA wngano. Bui bono aphuru MLA si hinglak. Tabuk je babe chini Animesh sir no je babe borok hamjakmani rwmani, o tabuk bono paiya dol si hinwi sasinai. Bini respect bo kwrwi wngnai. Beleno omo wngkha, bwkha tongthokliya. Hambai norok joto live o phainai rokno. Dukhoni khobor ba dukho ma sanai, prokash ma khainai. Samung khlaiwi joto chini Tiprasa warriors rok joto samung khlaiwi nai. Omtwi hai answer porikha le rikha chwng. Porikha chwng kaham kheno rikha. Kintu o porikhani phol chwng tam mankha? Hek zero no wngkha na ble. Tabuk bubagra request khlaiwi tubumani ba tubunai. Aphuru bo sapinai, chwng si tubuo hinwi sapinai chini koyekjona leader. Norok ani live no nugwi norok ha. Chini BJP takhuk song khe chwngno hamya phano ta uansuk di. Chwng oro Tiprasa, Tiprasa. Tei ang ani chini Bangli baidereo ami respect kori bhalo kore. Age thekeo, ageo respect, ekhono respect dei. Shudhu BJP kore edike na, CPM korleo ami. Kintu eta ami apnader party BJP ar CPM er party niye ami bolbo na. Ekhon ami amader chini Tiprasani party ni twi se kok sanani. Ang tini live o kwbangmano phaikha. Hai phano chini Tiprasano tabuk bwswk jora tei bwskango agunai bwswk jora mwthangjaknai omo to tei saimaliya chwng. Bubagra jokhon kwrwi wngkha, party bwswk tongnai tongya, omo to norokno saimano. Party tongnai de na bainai de, omo norokni uporo se nirbhor khai tabuk. Norok jodi no thwiyasak chwng bubagra bai tongnai hinkhe chwng bubagra bai ma tonglainai. Jokhon tabugo chwng 2023 o se chwng khalai maliya hwnkhe. Hai phano chini khasu, chini hamjakmale ang leader rok ekjona leader no phano ang hamjakya hai se. Bubagrani bade. Pinky. Ani atika pungwi tongo. Norok nai manai. Iko, bo ani atika. Bono phiyogwi tonibo. Pinky, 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 Pinky. Pare, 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 pare. Hwnkhe omono belaino bwkha hamya wngjak. Nokni nokhor tini ang kunu jaga nokhorliya nokni. Kok masa mang masa mang salo kisa thunai no omo bo ma thuliya. Oboni bagwi belaino kha hamya wngjak. Dos ni bagwi samung khaina thangwi kosto to mannai no. O kosto manthani leadership chaya hwnkha hwnkhe kosto teibo mannai. Oboni bagwi no sao. Norok believe khaidi, bubagra to chini bagwi salsani bagwi phano bo fight khaikha. Omo chini mung toroknai. Chwng 2023 bubagrani last fight o chwng logi rwkha hinwi. Je jara constituency o paijak, norok happy wngdi, happy khe tongdi, but nok bisingo baire o ya kaisani oro chuak nangwi baji sogwi norok omo ta khaidi. Buino disturb ta khaidi. Hwnkhe chini BJP bai song bahaino. Chwng Tiprasa, Tiprasa ta walaidi, khoti ta khaidi. Belaino ang ani kha bai norokni thani bo request khaio. Hwnkhe ang sari kaham jotono no oro no narwknai. Bubagrano chwng jotono hamjago. Ang specially Bubagrano ang respect tei hambai. Bo